everyone. Na good evening, good morning, afternoon. From wherever part una dey watch me from, from the whole world. May God bless una, una take stop by. Come watch my video. Thank you very much for everyone wey subscribe, wey e like, wey e comment. God bless una for me. I dey love una, dey appreciate una. Una do well, una thank you. My name na Ima Agbonlaho. Topic wey I bring come today be say make we no laugh anybody for this life. The day wey God do am for you, no be that day he go do am for Abel. Na small small, everybody time go reach. But before we first, make we take check our body. Happy weekend, everybody o. Today na weekend. I hope say you dey celebrate life o. Na God na him get power. Make we listen to this Osasere. Okay. Thank you for listening to that my song. He say anything wey e dey pain you for your heart, leave am for God hand. My God go do am. Make you no cry again. Those people wey e laugh you, dem go come, come join you dance. Dem go still come, come tell you congratulations, because God will give you joy. God will give you happiness. Believe in God Almighty. Today topic be say na God dey do am for person. No matter wetin you dey face today, leave everything for God hand, because God will do am. Celebrate with the people wey you dey celebrate. No say because God don bless your brother or your sister, anger, hatred, you go just start for inside your mind. You go begin dey jealous your brother or your sister. Follow am happy, because as you follow am happy, that God wey you do am for am, e go still do your own for you. Everything na time for this life. The time wey e take do for Mr. B, no be that time e take reach Mr. A hand. Everything na turn by turn. But if you get that spirit of celebrating with people wey dey celebrate, happy with them in any career, in any field wey dem dey for life, follow dem dey happy, so that make God do your own for you. Because God, he arrange am different different way, na him take dey bless everybody. Maybe the way wey e take bless Mr. A, he dey bless you in another way. We go dey give thanks to God. Make we no dey hate each other, make we no dey fight each other. Because this mouth wey you take curse person, na the same mouth you still take apologize say no vex. But before you go even say you wan think of bringing somebody down, why not think am as my Benin people talk? Oga emukpa, umuwere, uyaghe, demen wadota, bodawe social media. If the talk wey you want, if the matter wey you dey bring come front of your platform, if e go damage anybody, you go think am well before you carry am come. Because many a times in life, we dey talk many things wey we no even know say e dey destroy other people, e dey damage their life. But we just dey talk am say na we get power pass. At the end of the day, if you don talk finish, the time wey you take dey watch the video by your own very self, you go know say, my God, wetin I talk just now na bullshit o. Wetin I talk na rubbish. But you don talk am. My Benin people say, "Ehungala, woli sengiro." For you to go correct am, the thing go get as e be. Sometimes wetin we dey talk, our children dey grow with us, dem dey learn from us. Wetin you talk, you no go remember again. If the pikin come use that language, you say, "Where you hear that word from?" You say, "You said it, mommy." E learn am from you. In anything in life, one dey know the kind word wey we dey use against another person. And shame no dey for you to people wey dey get happiness, or people wey dey make am for life, or people wey God dey bless. Shame no dey for you to go meet them, say, "Ah, my brother, my sister, look wetin I dey pass through. Look wetin I dey pass through now. I no know if you fit help me, if you fit support me, or if you fit tell me some advice wey I go follow, or if you fit help me out." If the person will or e fit help out, e go help you out. In the situation whereby e no still get the power to help you, no be the one wey you go still carry the person put for your mind say, "Ah, I just go meet this person, make e help me out. E no give me wetin I go ask am." Maybe e no get the power to fit take help you out in that particular moment wey you need the help. Or maybe God say no be the person na him go still put you through. No be the one wey you go take get bad belle for the person. If you see your friends or people around you, God dey bless them, no be bad thing to ask of help from them, or no be bad thing to ask them say, "Ah, my guy, my friend, my sister, my brother, how e take happen? Show me the way na." If e fit, e show you, glory be to God. If the person no fit still show you, no be the one wey you go dey carry matter go dey narrate dey go. Na different way God take dey bless person. Maybe that person wey no even help you out, e dey push you to other better person wey go help you for wetin you dey find. For this matter wey I just dey talk like this, dey carry go, dey carry go, wetin I dey try to talk na im be say, If we see who dey happy, make we follow dem dey happy. Make we no jealous dem. In any area for life na I dey talk about generally. Who still dey lack for now? If we get anywhere wey we fit take support, make we support. Even to our brothers and sisters, maybe in the working place, wey una see say space dey, and una brother, una sister dey look for job, make una help am out in any way wey una fit take help am out. Arijobo negbe na, orienye, muda, amaike na naira gbe. If you help me, I help you. We don't know where we for see each other tomorrow. Make we no dey jealous each other. Make we no dey bring each other down for social media platform, for normal life. Make we no dey bring each other down. If we see who dey quarrel, make we try make we settle the matter well. If we see who dey happy, make we join dem celebrate. Make we no talk say wetin she see for life wey dey happy. Because if God bless person, your mouth no go fit close am. You go like make you happy heart, make people follow you rejoice. Na so life be. Make we dey follow people wey dey celebrate, dey celebrate. People wey still dey situation, make we still dey follow dem dey the situation wey dem dey, make we dey console dem. Because na God na him get power. Etiosa or se emi yara gbona. No look down on yourself. Say because person wey dey around you, God dey bless am now, e never reach your turn. E go reach your turn. God share am. Na small small. My time no be your time. Your time no be my time. Wetin dey important? One day we go get there in the mighty name of Jesus. Make we all, make we dey love each other. Ivie Edo, Ivie San, Ivie Sako, all the whole Edos, the whole Nigeria, in fact, make we dey love ourselves. Make we no dey say because this one na Igbo, because this one na Ishan, because this one na Shekiri, because this one na Benin. We are all the same in the eyes of Christ. Make we dey love each other. Make we dey celebrate one another. Make we no dey quarrel again. Make we no dey bring ourselves down. Bad or good, we no know where we for see each other tomorrow. Many of us dey talk say, "Ah, we no go go back, we no go go back to Benin again, we no go go back to Nigeria again." We go go back one day. What of like wetin just happen now, like this COVID-19 wey just happen now? Maybe e just really happen like that, see everybody go their place. You no go waka go your place where you for come. No matter how e bad reach o, we go waka go. Na so life be. Thank God say e don still over. All of us still see the light of today. Glory be to God. Make we dey love each other. If we get where wey we want for support our brother, our sister, make we dey support them. Because na God na him get power. If we see who get joy, who get happiness, make we follow am jolly, celebrate with them, happy with them, congratulate them, because one day e will turn around wey go still be your turn, wey dem go come still tell you say, "Congratulations, my sister. Congratulations, my brother." Agbaudegbe. Make we dey love each other. Make we dey jolly jolly together. Na that one I bring come this weekend o. If I use this word take offend anybody, make una no vex o. Na as my mind be, na so I take carry word come. My social media presenter, I greet all of una well well. Make una dey love each other. Make una no dey fight one another. E no dey pay market. You get program wey you wan do, this one get program wey you wan do. I share your program, you share my own. No be bad thing. Sorry, my nose. You comment put for my own well, I comment put for you well. No be bad thing. Make we dey love each other. And commenters, abeg, make una still dey know wetin una dey comment for people platform if dem dey talk. Make una no dey throw bomb put, or people wey just dey call, you go just sit down. Maybe that presenter dey talk well since o, since wey you just take call put for his show. Uwa si oligi, uwa si onyaga, wey wa dey bomb yo. The presenter go confuse. You come dey dance to wetin you dey tell am for phone. You come dey chat because you don tell am wetin you no suppose tell am. You confuse am. Na wetin you gain o? You don confuse am. You wey call, dem no know you. But the presenter wey put him face for the public wey the whole world dey look, na dem come dey curse because of one little word wey you just tell the presenter wey dey provoke am. E topic, e change am. E dive to your own tune wey you take call am, provoke am, or wey una take dey write wetin una no suppose write put for am. Make una dey let all this our presenter dey talk wetin carry dem come out. Make una no dey confuse dem. If dem dey talk, dem no talk am well, na una right make una take talk say, mama, or the person name, ah, you don enter another line o, no be that line you be dey talk just now o, talk am well. Na so life be. Commenter, I still thank una, because if not for una, presenters no go dey there. Even caller, if not for una, presenters no go dey there. But make una dey call the talk, the call wey dey enter here. Make una no dey samurukpa and fiereyo. Make una no dey put petrol, una light matches put everywhere, catch fire, gboo. Quarrel go just start for this one. This one go talk, you go feel say wetin the presenter dey talk for here, na the other presenter na e dey talk to. If the presenter no even take am like that, you wey be caller or commenter, na you go go comment put for there say this presenter, oh my God, this presenter dey talk to you for that area o, answer am back o. That one head go just dey hot for that side. Abeg, make all of us dey use brain, make we dey use my. They say common sense is not common at all. Abeg, make all of us dey get sense o. We wey be presenter na, because no be everything, but you go just pepper gbu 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 gbu, you go reply, because the word wey you don talk out, you don talk am out, you no go take am back again. Make we dey control wetin dey comot for our mouth before we go dey present am. I thank all of una well well. Who I offend with my talk, sorry o. Who still take something out of this talk wey I bring come so, thank you. I no know finish o. Ima egbe nekere ni wa be na e wa be yere ọba ọgatọ ọgikpe ise. May God bless all of you in the mighty name of Jesus. Love you guys. Celebrate na weekend o. Eh? How far na? How market? Na house una dey celebrate or una dey go club? For me so, na sleep na I wan go sleep so. I wan go baff, make I just enter my bed, make I relax. Thank you very much, everyone. Love you, love you, love you, love you, love you. Till some other time. Bye bye for now.